moolu bee ka ke wo le to. Assalamu alaikum, baadiŋolu, m be alu bee kontoŋ na, moo wo moo ye a loŋ ko a ye beŋ jiibee kaŋ Kerr Fatou ɲiŋ tembendaa la. Ali la programoo lom, Kutukundaa la programoo, n ka miŋ fee naa le, dimaasi wo dimaasi, Kerr Fatou. M baadiŋolu, bii n fele naata le Kafuta saatee kono jaŋ, n naata jaŋ puru n niŋ musoo le kacaa Kafuta jaŋ fanaŋ, ŋa a loŋ muŋ ne i la koleyaa kuu daa. Ŋa a moyi ko jaŋ Kafuta fanaŋ, kee kiliŋ be jaŋ, m baariŋ kee doo be jaŋ, m be duŋ na saatee kono ɲaato domondiŋ, n naa le diyaamu, atolu fanaŋ ye a la kumakaŋolu moyi. Musoolu ka dookuu ɲontaŋolu miŋ ke ɲiŋ saatee kono jaŋ, ŋa a moyi a fanaŋ be wo dookuu ɲontaŋolu le ke kaŋ ɲiŋ saatee kono. Wo le la bii n naata jaŋ, n niŋ musoo le diyaamu, n niŋ ɲiŋ baariŋ kee fanaŋ diyaamu, ŋa ate fanaŋ naa tembendaa. Assalamu alaikum. M baariŋ musoo, ite too diimaa duŋ? Wa alaikum salam. Nte too mu Mariama Jah le ti. Mariama Jah, bii n naata ali la saatee to jaŋ Kafuta, n lafita ka a loŋ ite ɲiŋ gaadinoo kono, i ka muŋ feŋ siifaa le dookuu jaŋ? Nte ɲiŋ gaadinoo kono jaŋ, n ka menteŋo dookuu, n ka jaatoolu dookuu, n ka kanjoo dookuu, n ka kuccaalu dookuu. Haa, n na dookuwo semboo diita wolu le kaŋ, n ka ɲamboolu fanaŋ ke jee le. I ka wolu bee dookuu le. Mariama, n lafita ka a loŋ, foloo foloo, muŋ ne ye i duŋ gaadin dookuwo to? Gaadin dookuwo, nte ŋa tinee le je jee. Kaatu nte kabiriŋ n dindiŋ, nte wulita gaadini dookuwo le kono. Kaatu n baamaa ka gaadinoo dammaa le dookuu. So n naata a je komiŋ ko nafaa le be jee. Janniŋ i be tara la siiriŋ, i be a fo la moolu ye ali n soŋ. I maŋ tara dookuu koteŋ doo la. Saayiŋ fo i ye wuli i ye dookuwo ke, so i be miŋ ne ke noo la wo to, wo le ɲiŋ ti ko gaadinoo. Nte de n maŋ feŋ selendi a kaŋ, ŋa a loŋ ne ko ɲontaŋo le, kaatu a ka n na haaju jamaa le jaara. Wo le ye a tinna n fanaŋ loota gaadinoo la dookuwo kaŋ. So, ali la ɲiŋ gaadinoo to jaŋ, ali ka muŋ koleyaa kuu le soto jee? Ntelu la ɲiŋ gaadinoo la koleyaa kuwo mu jiyo le ti. Parce que jiyo, n buka jiyo soto. Jii kuwo mu n na problemoo le ti, n maŋ jiyo soto, anduŋ a koolaa fanaŋ kenoo ɲiŋ fanaŋ ye n dasa le. Kaatu musoo miŋ bee be jaŋ to, a siyaata le. Saayiŋ ɲiŋ kankaŋo ɲiŋ daŋo be ɲaameŋ to tenteŋ, musoolu ŋa a tala n tala ɲoo teema le, daŋ bayiri harijee ɲini dulaa maŋ wosi. Ŋa a tala n tala ɲoo teema le, fo moo wo moo ye kenendiŋ soto, bari kene kuwo mu n na koleyaa baa le ti, n maŋ kenoo soto, n maŋ jiyo soto. Wo de wo ye n batandi baake le. I be muŋ ne fo la jiibendiraalu minnu ye a loŋ ko mansakundaa aniŋ moo wo moo ye a loŋ ko a ye ali maakoyi noo, ali la kenoo la fannoo la, aniŋ ali la jii kuwo la, i be muŋ ne fo la i ye? Haa, n be miŋ fo la i ye, wo le mu ɲiŋ ti ko puru i se n deemaa. Jiyo foloo, foloo, foloo ye n batandi le. Puru i se n maakoyi jiyo la, aniŋ kenoo fanaŋ. Niŋ i ye n maakoyi kenoo fanaŋ na, ŋa kenoo fanaŋ soto. Haa, wo de wo ye n suula baake le, bari jiyo mu n na problème baa le ti. N be daaniroo ke la, moo wo moo ye a loŋ ko i be n deemaa la, i ye n deemaa ɲiŋ kamma jiyo, puru n se jiyo soto noo, aniŋ dulaa, n be dookuwo ke la daameŋ ŋa n na dimbaayaalu samba, ŋa n faŋolu samba. Haa, wo de wo mu n na koleyaa kuu baa le ti, n be daaniroo ke la moo bee, moo bee ye n maakoyi wo la. So i la ɲiŋ fiiri feŋolu, niŋ i ye i kati jaŋ, i ka i samba marisee le to, i faŋo te i waafi jee baŋ fo juloolu le ka naa i kamma i bulu? Haa, janniŋ i be siyaa la foloo, niŋ ŋa i kati, n ka i samba n na Kafuta marisee le to, ŋa i domandiŋ domandiŋ waafi. Bari niŋ ŋa a loŋ saayiŋ a taata le fo a ye kopoo kumaasi faa la, n faŋolu ka paasoo joo, n ka a samba Birikama, n ka taa ŋa a waafi naŋ jee ŋa seyi naŋ. Assalamu alaikum, m baariŋ musoo, ite too diimaa duŋ? Alaikum salam, nte too mu Tuuti Manjaŋ ne ti. Tuuti Manjaŋ, n lafita ka a loŋ ɲiŋ gaadinoo kono, ite ka muŋ ne dookuu jaŋ? Nte n ka kanjoo niŋ jaatoo le dookuu jaŋ, aniŋ kerenkereŋolu. Tuuti, muŋ ne faŋo ye i duŋ foloo foloo, muŋ ne ye i duŋ gaadiŋ dookuwo to? Aniŋ i ka muŋ nafaa kuu le soto jee? Gaadiŋ dookuwo, niŋ i ye a je ŋa a ke, dindiŋolu le be n bulu. N ka wolu le la lonki bondi jee, aniŋ i la saafuna soŋolu. Bari gaadinoo ɲiŋ na dooyaa kamma la, nte faŋo buka feŋ landi noo jee. Haa. So, ali ka muŋ koleyaa kuu le soto ali la gaadinoo to jaŋ? Ntolu la ɲiŋ gaadinoo to, jii kuu koleyaa wo mu n na problème baa le ti, n buka jiyo soto. Sansaŋo dooyaata, niŋ a tara n se moo soto miŋ se n maakoyi puru ŋa sansaŋo soto. N na dookuwo siyaata jaŋ ti, bari n ka ɲoo feeboo, ŋa a ke domandiŋ domandiŋ, moo bee ye domandiŋ soto puru i diŋolu la lonki. Bari n na dookuwo siyaata jaŋ ti le puru ka dookuwo ke ŋa feŋ soto noo jee. Niŋ ŋa dookuwo ke dulaa doo to, niisoolu ka a bee tiɲaa le. Wo le ye a tinna n naata ŋa ɲoo kundi jaŋ. So, ɲiŋ gaadinoo to jaŋ, niŋ ite dookuu, i ye fiiri feŋolu dookuu, i ye feŋolu ka i samba marisee to i ye i waafi baŋ, fo ite ka i dii julabaaloolu ye i ye samba marisee to i ye i waafi baŋ? Ntolu n ka a samba Brikama le, bari n ka bataa jee le, i ka tulaŋ bayi la faŋo somandaa, niŋ somandaa juuna i la feŋo maŋ saŋ. Doo bi jee niŋ i la dunoo ka seyi naŋ ne, n buka fiiroo soto noo, i be n bayi la, n buka siidulaa faŋo soto noo. Jumaa le ka ali bayi? Area counciloolu, waafiroo ka ke n na koleyaa kuwo ti baake le. Haa. Wo fanaŋ ka ali batandi? Wo ka n batandi baake n na dookuwo kono le. I be muŋ ne fo la moolu meŋ ye a loŋ ko i be jiibee kaŋ mansakundaa niŋ moolu meŋ ye a loŋ ko i se i maakoyi noo? Ntolu be daaniroo ke la mansakundaa, moo wo moo ye a loŋ ko a se ntolu deemaa noo, a ye n deemaa, ntolu mu doobaalu le ti, n ɲanta a je la ko ŋa dookuwo ke ŋa n diŋolu balundi. Janniŋ i be i la dindiŋo bula a ye taa ɲini naŋ dulaa doo, i faŋo ye a ɲini, i ye a ke a ye. Niŋ ate fanaŋ siita a se a samba noo. Bari karambuŋo la, niŋ dindiŋo karanta tumandoo sooma a se i nafaa noo. Bari ntolu maŋ karaŋ, n lafita ɲiŋ ne la n diŋolu wolu fanaŋ kana a bula ɲiŋ bataa jawoo kono. Haa, n be wo le plan kaŋ. Assalamu alaikum, m baariŋ musoo, i too diimaa duŋ? Nte too, alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nte too mu Kadi le ti, Kadi Saɲaŋ. Kadi Saɲaŋ, bii n naata ali la gaadinoo kono, puru n niŋ ali ye kacaa, ŋa musoolu la bataa kuu daalu loŋ. N lafita ka a loŋ ne, atolu ɲiŋ gaadinoo kono jaŋ, muŋ ne mu ali la bataa kuu daalu ti baake? Tooɲaa, ali abaraka baake, too diimaa duŋ? Kerfatunkoolu, ali abaraka baake. Ntolu ŋa koleyaa kuu soto jaŋ baake le. Number one, jiikuwo wo mu n na problemoo le ti. N taata koteke n naata, kene kuwo fanaŋ mu n na problemoo le ti. Kaatu saayiŋ, ok. Saayiŋ jaŋ ɲiŋ kenoo be ɲaameŋ teŋ, i si a fo moo 7, moo 8, moo 10 ka jaŋ dookuu ɲiŋ kenoo be ɲaameŋ. Ɲiŋ kenoo kono jaŋ. Saayiŋ niŋ a ye a tara ko faŋ n se dulaa soto. Kaatu niŋ ntolu ŋa taata dulaa to ŋa sansandiroo ke jee doroŋ, ŋa tuturoo ke, n pareeta, ŋa jiibondiroo ke, fo n na feŋolu siita tinee la doroŋ, i si a je niisoo ye naa, feŋ wo bee taa, a ye a bee tiɲaa, a ye a domo. Bari saayiŋ niŋ a ye a tara ŋa kenoo soto dulaa to faŋ, niŋ ali be n maakoyi la, ali ye a bee sansaŋ n ɲe, ali ye jiikuwo fanaŋ bondi n na, wo be diyaa la n ɲe baake. Jaŋ, ntolu jiikuwo mu n na problemoo le ti. Jaŋ ɲiŋ gaadinoo kono, musu jelu le be dookuwo la jaŋ? Ɲiŋ gaadinoo kono, a ye musu 10 le miŋ ye a loŋ a be dookuwo la jaŋ. Ɲiŋ gaadinoo kono jaŋ? Haa, ɲiŋ gaadinoo. Ali ka a talaa, gaadinoo ɲiŋ, ali ka a talaa ɲaadii le? N ka a talaa, n ka a la ne, n ka maison le, n ka moo wo moo naata, haa. Kaari ite taa loŋ ɲiŋ ti, ɲiŋ doo fanaŋ taa mu ɲiŋ ti, ɲiŋ doo fanaŋ taa mu ɲiŋ ti, n ka a ke wo le ɲaama. Saayiŋ moo wo moo ye i la damaanoo taa, i ye a kopoti, i ye a dookuu. So, niŋ n se a moyi i la diyaamoo kono, jiikuwo wo doroŋ ne atolu la kafuta musoolu la bataa kuu daa ti ɲiŋ saatee kono. Jiikuwo de ɲiŋ saatee kono mu n na problemoo ti baake le miŋ ye a loŋ ko a tambi baata faŋ. Jiyo niŋ ŋa wo soto, a be diyaa la n ɲe baake. Anduŋ wo koolaa kenoo fanaŋ mu n na problème, kaatu jaŋ niŋ i ko moo 10 le ka dookuwo ke jaŋ, wo koleyaata baake le. Hani misaali fee nte dammaa faŋo si jaŋ dookuu noo, hani nte kiliŋ. Haa, bari kene kuwo, jiikuwo mu n na problème baa le ti ɲiŋ saatee kono jaŋ. Ntolu la jaŋ ɲiŋ gaadinoo kono, haa. So, n lafita ka a loŋ, muŋ ne ye i duŋ gaadiŋ dookuwo faŋo la? La gaadiŋ dookuwo ye nafaa soto baake. Kaatu gaadinoo niŋ i ye wo dookuu, i ye jaatoo dookuu, i ye patansee niŋ kaanoo niŋ kerenkereŋolu bee dookuu. Niŋ i ye a samba i ye a waafi, niŋ waafiri kuwo fanaŋ mu n na problème, bari niŋ i ye a samba i ye a waafi, i la dindiŋolu la lonki i ka a bondi jee, i la dindiŋolu la karambuŋ joo i ka a bondi jee, i la dindiŋolu la fenkoo bee i ka a bee bondi jee, bukoolu bee le ka bo jee, pensiloolu bee le ka bo jee, ntolu musoolu le ka wo ke. So, bari marsee kono, niŋ nte taata marsee to, n ka bakaasoolu je le, i daa be koreyaariŋ jee, hani i be patansee faŋo sene, i be a fele ko diŋ 3, 15. So, wo feŋolu miŋ daa be koleyaariŋ marsee to, muŋ ne ye wo saabu? Jii koleyaa le ye a tinna feŋolu daa koleyaata marsee to baŋ, fo muŋ ne ye a tinna? N lafita i ye i fanaŋ fo n ɲe, wo kummaayaata baake. Tooɲaa loŋ, haa, feŋolu daa koleyaata marsee to, kaatu niŋ n taata marsee to, a ka koleyaa le. Bari comme n ka miŋ fo i ye, ɲiŋ jiikuwo wo mu n na problemoo le. Ɲiŋ jii koleyaa, wo mu n na problème baa ti, wo le ye a tinna feŋolu bee daa be kuyaariŋ marsee to. Haa, jiikuwo le ye a tinna feŋolu daa ka koleyaa marsee to baake baake, kaatu ntolu ye a loŋ i maŋ a je n maŋ tara dookuu la. Hani feŋ kiliŋ n maŋ a tutu noo ɲiŋ jaŋ. Haa, saayiŋ niŋ i taata marsee to, saamoo 15, niŋ i ye a tara ntolu ŋa jaŋ dookuu, n fanaŋ ŋa a mondi, minnu ye a mondi i bi jee, niŋ ntolu fanaŋ ŋa a samba, i be a je la feŋolu daa jikita. So i la feŋolu, niŋ i ye dookuu fo i moota, i faŋo le ka a samba marisee to baŋ, i taa i ye a waafi jee, fo i ka a dii juloolu le la baŋ, i ye a samba i ye a waafi jee? Ntolu faŋolu le ka a samba Brikama, ŋa a samba, ŋa a waafi jee, ŋa naa seena. I niŋ juloolu ka ke ɲaadii le marisee kono? N niŋ juloolu a ka duu le de, kaatuŋ niŋ n taata, i ka m bayi le, ŋa m bayi, sakora ɲiŋ area council. Niŋ ntolu i ka m bayi le, ŋa n na feŋolu dundi, niŋ i ye a je m be boroo la dookuwo faŋo la. Ali niŋ boroo bi taa. N niŋ boroo bi taa doroŋ, i be n na feŋolu taa la, i ko i ka a bula motoo le kono, n niŋ boroo. Koleyaa kuu soto baake Brikama kono. Silaŋ, moolu minnu be jiibee la, i ye a loŋ ko, mansakundaa, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i se i maakoyi noo, i be muŋ ne fo la i ye? Nte wo de mansakundaa ye m maakoyi. I ye m maakoyi jiikuwo la, i ye m maakoyi kenoo la, i ye a bee dadaa n ye, i ye a bee sansa n ye puru niisoolu kana tiɲaa. Haa, hani mansakundaa dammaa nte, moo wo moo se a noo dukariŋ i ye i daani Ala ye, kiilaa ye, i ye m maakoyi. Ntolu wo mu n na problème baa le ti, musoolu. Musoolu bataata le, ali musoolu maakoyi. I ye musoolu maakoyi, musoolu bataata baake le. Kaatuŋ dindiŋo niŋ a bi taa la, n na lonki, n na bukoo, n na wolu bataata le, ali m maakoyi. Assalamu alaikum. Ite too niŋ i maaduŋ? Adama loŋ Jallow. Adama, n lafita ka a loŋ ite ka muŋ ne dookuu ɲiŋ gaadinoo kono? Ŋ gaadinoo, n ka menteŋo dookuu le, n ka kuccaa dookuu le, n ka kanjoo dookuu le, n ka kereŋkereŋo dookuu le. Adama, ɲiŋ gaadinoo kono, muŋ ne mu alitolu la bataa kuu daalu ti ɲiŋ gaadinoo kono? Ntolu la bataa kuwo mu miŋ ti, wo loŋ jiikuwo. Jiyo buka soto, kenoo fanaŋ dooyaata, moo siyaata kenoo ti. Haa. Wo le mu ali la koleyaa kuu daalu ti ɲiŋ Kafuta kono? Haa. So, n lafita ka a loŋ ne fanaŋ, ali la ɲiŋ gaadinoo kono, ali ye bagaasoolu dookuu, ali faŋolu le ka i sika ali ye a samba marisee to i ye a waafi ali ye baŋ, fo juloolu ka naa a kamma le? Hani, n faŋolu le ka a sika ŋa naa i ye taa marisee to. Niŋ ŋa a samba marisee to, niŋ n futata area council ye bayiroo kumaasee, juuti joo ye bandi area council ye bayiroo kumaasee, doo bi jee i la feŋo buka baŋ noo, i ye a dundi naŋ, i naa, i naa. Bari ŋa a je le marisee kono, feŋ meseŋolu, kaatu alitolu loŋ feŋ meseŋ dookuulaalu ti. Ɲiŋ kummaayaata baake le ŋa ali ɲininkaa a la. Cause marisee kono ŋa a je le ko, feŋ meseŋolu, bagaasoolu daa koleyaata marisee kono baake le, anduŋ ŋa a loŋ ne ko wo maŋ alitolu fanaŋ kumpa, alitolu dookuu la. So, muŋ ne ye wo saabu, ali la ɲiŋ jii sotobaliyaa wo le ye a tinna bagaasoolu daa ka koleyaa marisee kono baŋ, fo muŋ ne ye a saabu, fo ali la kenoolu miŋ maŋ sii baŋ, n lafita ali ye a fo n ye, muŋ ne ye a tinna marisee faŋo kono feŋolu daa koleyaata, wo kummaayaata baake n na jiibee, miŋ ka moolu jiibee puru i ye a loŋ muŋ ne ye wo bee saabu. Haa, wo bi jee le, bari niŋ i ye a je ntolu feŋolu daa ka koleyaa, a maŋ ke ntolu minnu ka a saŋ, dookuu, ntolu le ka a daa koleyandi de, jendeŋ jaayoolu minnu ka a saŋ m bulu, wolu le fanaŋ ka i la profitoo la. Bari jendeŋ jaayoolu ko, i ko alitolu le ka naa naŋ, alitolu le ka bagaasoolu daa seeyaa. I ko niŋ i ye i ɲininkaa, i ka a fo i ye ŋa ɲiŋ paanoo saŋ 300, 3000, i ka a fo i ye menteŋ paanoo ŋa a saŋ 3000, 400 le la. Wo le ye a tinna itolu fanaŋ, i ko alitolu le ka, minnu ka a fee naŋ, wolu le ka a daa koleyaa. Wo le ye a tinna itolu fanaŋ marisee kono, bagaasoolu daa ka koleyaa jee. Haa, i ye a loŋ wo bi jee le, bari fanaŋ ntolu jiikuwo, jiyo buka soto. Jiyo le ɲiŋ problemoo bee ti. Jiyo le ɲiŋ problemoo ti, jiyo maŋ soto, kenoo fanaŋ soto, kenoo daŋo be dooyaariŋ, jiyo buka soto. Wo le ye a tinna ntolu fanaŋ ka n na marchandise n ka a daa fenke. Jiikuwo mu n na problème baa le ti. So, muŋ ne faŋo ye i duŋ garden dookuwo la, aniŋ i ka muŋ nafaa siifaa le soto jee? Nte de garden dookuwo miŋ ye n duŋ a la, dimbaayaa tambindiɲaa. Niŋ i ye domandiŋ, niŋ i siita, dindiŋ fula, saba, naani be i bulu, i ko lonci. Siyoo te a bo la i kaŋ, bari i ye wuli, i ye dookuuriŋo ke, i ye domandiŋ soto jee to, dindiŋo niŋ fanoo keta, niŋ i ko i ye lonci, i ye a bondi, i ye a dii la i la. Assalaamu aleykum, m baariŋ musoo, i too niŋ i maaduŋ? N too mu Binki Siise le ti. Binki Siise, n lafita ka a loŋ ɲiŋ gaadinoo kono, ite ka muŋ feŋ siifaa le dookuu jaŋ? Nte ka dookuwo ke le. Nte ka kanjoo dookuu jaŋ ne, ŋa kerenkereŋo dookuu, ŋa menteŋo dookuu, ŋa kuccaa dookuu. I ka wolu bee dookuu ɲiŋ gaadinoo? Dookuu jaŋ ko, haa. Muŋ ne faŋo ye i duŋ gaadin dookuwo faŋo la? Gaadin dookuwo, nte mu dimbaatiyo ti. Nte ka gaadinoo dookuu, niŋ a jaŋ n ka a dookuu, n ka a dookuu n diŋolu la nafaa le kamma. Haa, i la sooma. Lonciri ka soto jaŋ ne, uniformoolu ka soto jaŋ ne, saafunoolu ka soto jaŋ ne, n ka haaju jamaa tambindi wo to. Haa. So, ali la ɲiŋ gaadinoo kono, ali ka muŋ koleyaa kuu le soto jaŋ? Ntolu la koleyaa kuu foloo, number one, wo le mu jiikuwo ti. Jiikuwo ye n batandi jaŋ baake, jiikuwo mu n na koleyaa kuu bundaa baa le ti jaŋ. Haa de. So, ali la ɲiŋ gaadinoo kono, niŋ ali ye ali la marsandisoo, niŋ ali ye i dookuu, ali faŋolu le ka i samba marisee to, ali ye i waafi jee baŋ fo julabaalu ka naa a kamma jaŋ? N faŋolu le ka i jika jaŋ, ŋa i samba Brikama ŋa taa i waafi jee, wo fanaŋ mu n na koleyaa bundaa baa le ti. Ali ka muŋ koleyaa kuu le soto jee? Kaatu niŋ n futata jee, Juutii kanaŋ na ali ka i batu la, niŋ ŋa juutiyo joo fo n pareeta, i ye naa niŋ n na bagaasoolu bee baŋ ɲoo. Bagaasoolu be siyaariŋ i bulu, i buka londi dulaa soto, i buka a loŋ i be a laa la daamiŋ to. Wo ka tara n bulu, waatoo doo fo a ye tiɲaa n bulu. Wo ka n batandi baake. Bari ŋa a moyi julabaalu marché kono, niŋ i ye i ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna bagaasoolu daa ka koleyaa, i ko dookuulaalu, wolu le ka bagaasoo fenee daa koleŋo la, wo le ye a tinna itolu fanaŋ ka wafi daa koleŋo la. So, niŋ n be a fahaamu la, kori ɲiŋ jii kuwo, wo le buka a tinna bagaasoolu daalu ye koleyaa marché kono baŋ fo? I ye a loŋ jii kuwo, i ka wo fanaŋ fo le, bari waatoo doo bi jee, itolu le faŋo ka fisiyaa ntolu ti. Kaatu niŋ i ye a je ko ka fisiyaa ntolu ti, niŋ bagaasoo siyaata i bulu, i maŋ seeri dulaa soto a la. Bagaasoo be siyaariŋ, i maŋ a loŋ i be a ke la ɲaamiŋ, fo i ye i buloo bondi a koto. Kaatu niŋ i maŋ i buloo bondi a koto, i ye domondiŋo soto jee, wo le fisiyaata muumee i ye fo a la. Haa, wo ka n batandi baake, wo ka n batandi. I be muŋ ne fo la mansakundaa ye, aniŋ minnu be n jiibee kaŋ, moo woo moo ye a loŋ ko a ye seyaalu maakoyi noo ɲiŋ tembe daa la? Haa, wo kay n be soolariŋ wo la, moo woo moo se n deemaa noo, wo ye n deemaa. Niŋ i ye a je n na dookuwo faŋo danta teŋ, n maŋ kenoo le soto a ɲaama. Haa, nte la dookuwo, nte buka a daŋ jaŋ dammaa la. Nte gaadiŋ doo be n bulu kooma miŋ ye a loŋ ko n faŋo le ka pamparaŋo joo, ŋa taa ŋa sansandirilaalu ɲini, ŋa yiroo tee, ŋa dinka sinnaalu ɲini, i ye a bee sansaŋ fo a ye paree. Saayiŋ feŋ maŋ tu jee, ŋa a dookuu fo a ye beteyaa, niŋ a siita tineema, ninsoolu ye a bee ɲimi, kuma buka n saata jee. Aniŋ i taata jee, kuma buka fo jee, a ka tu wo le ɲaama, fo niŋ i ko i ye Ala muta. Haa, wo fanaŋ mu n na koleyaa bundaa baa le ti. Bayiri sansaŋ buka tara jee, i faŋo le ka a sansaŋ i semboo la. Haa. A baraka baake. Assalaamu aleykum. N baariŋke, ite too diimaa duŋ? Nte too mu Lamin Sonko le ti. Moo Lamin Sonko, bii n naata ali la saatee kono jaŋ, puru n niŋ musoolu ye diyaamu, n niŋ musu jamaa diyaamuta, i ye i la koleyaa kuwo fo n ye. Ŋa a loŋ fanaŋ ko ite le ka ɲiŋ laani, ite le ka jee manage, ite le a maariyo ti, n lafita i ye a fo n ye, musoolu ka muŋ koleyaa kuu le soto ɲiŋ gaadinoo to jaŋ? Well, tooɲaa le mu nak, laani ɲiŋ mu nte le taa ti, anduŋ kabiriŋ ŋa fence waatoo le start ka naa jaŋ, but koleyaa kuwo le bayi naŋ ka naa jaŋ. Koleyaa kuwo mu in the sense that, i ka a ke nuŋ daamiŋ, wo le ɲiŋ ti ko i ka pamparaŋolu use ka a fence. Niŋ i ye a fence fo a pareeta, niŋ feŋolu taata fo i wulita, i siita harvest la, then i be a je la ko a ka ninsoolu attract. Niŋ a ye ninsoolu attract, i ka a boyi, because a ka ke pamparaŋolu ti, wo ka boyi. Then niŋ i ye a boyi, a ye a tiɲaa. So kabiriŋ ŋa jaŋ fence naata fo, well, a mu feŋ ne ti, naka a maŋ wara, but ali si naa noo le ŋa a manage ɲoo fee. Then ŋa a manage ɲoo fee in the sense that nte te feŋ ke la a kono, niŋ i ye a korosi n maŋ feŋ ke a kono, ŋa leemunoo le just by the side puru i ka space ɲiŋ use noo. But at least i be domandiŋ soto miŋ ye a loŋ ko i ka i la dindiŋo, niŋ i ye a waafi i ka i la dindiŋo la karamoo joo noo jee, anduŋ i ka i la ɲiŋ saafina soŋo soto and the like. But i bi naa je la ko the biggest challenge, space mu one, space number one, wo mu problemoo le ti. Number two, water fanaŋ mu problemoo, because ɲiŋ n ka jee ɲiŋ selende miŋ na, wo mu electricity le ti. And electricity, that means we need to use cash power. Cash power duŋ, in the beginning nak, n ka subsidize le, nte faŋo le ka a saŋ. That means sometimes soomandaa n ka tanki fula selendi, wala ŋa fula selendi. So niŋ wo banta, then that means they need to contribute puru ka a selendi. But all withstanding, at the same time fanaŋ, sometimes kabiriŋ ŋa wo je naata fo nak, then ali ye a tara ali ka contribute weekly. So i be a je ko niŋ miŋ dasata, then I shoulder the responsibility. Wo le ye a tinna nak the last year muumee throughout, then i ye a ke wo le ɲaama fo season o banta. So this year fanaŋ ɲamboolu le be nuŋ jaŋ. So saayiŋ ɲamboolu ɲiŋ kabiriŋ i ye wutu, then i ye a clear teŋ. So any moment from now, i be naa la ka start koteke puru ka continue. Musu jelu le be dookuu la i la ɲiŋ gaadinoo kono? Jaŋ nak we have almost 10 plus, excluding my wife, then you have more than 10 of them. So, i faŋo le ka, i ka dulaalu dii la moo woo moo ye a loŋ ko niŋ i naata i be dookuwo ke la jee? Haa, wo kaŋ, I leave it to them. Itolu faŋo dammaalu le ka a jiibee, i ye a talaa ɲoo fee. Because I don't want to go into that ka a fo ko kaari ite ye a ke teŋ, kaari ye a ke, because we are all one family. So, i be a je la ko talaaroo nak, talaari kuwo nak, n buka pare ka involve jee. Niŋ i faŋolu naata, i faŋolu le ka table noo la, i ye a sumaŋ, so that equally i be equal feŋo soto, equal share soto. I be muŋ ne fo la moolu ye, mansakundaa ye, aniŋ moo woo moo ye a loŋ ko a be n jiibee kaŋ, a se i maakoyi noo, i be muŋ ne fo la i ye, i la musoolu? Well, not only musoolu la, n na musoolu la karoo, but women in general, or Gambians, Gambian women in general. Because Gambia nak niŋ i ye a korosi almost between 80 to 70% or 75% of Gambians are rural women. And wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko, whether you know it or not, i ka wuli 4 o'clock in the morning, and they are late to go back to bed. Yeah. And obviously, wo ka tara muŋ ne le, they are running all around puru ka a je ko i be i la family ɲiŋ sustain noo la ɲaamiŋ. And Gambia, where government can invest, a ye dividend soto immediately, wo mu agriculture le ti. Niŋ government, if they invest in agriculture, a kana ke ko paper investment, a kana ke ko feŋ ti miŋ ye a loŋ ko five star hotel investment, but a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, and the grant ɲiŋ, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, but let it reach to the beneficiaries. I bi naa a je la ko space number one, niŋ space sotota, a be fence la ɲaadii le, niŋ a fence ta, even a ɲanta dookuu la ɲaadii le. You don't leave them, i maŋ ɲaŋ ne government ka i dammaa le bula. Niŋ i ye a korosi government agricultural garden jamaa le be jee be fenceriŋ. But at the end of the day, go to those women and ask them. Niŋ i ye i la koleyaa fo, i be a miira faŋ ko hani i maŋ fence faŋo soto. Because at the end of the day, i ka miŋ soto, i ka wo spend, even they go even further to look for another money pour ka a je gardenoo ɲiŋ keep standing and running. So i be a je la government needs to go inside there, ka a je ko nak how best to get the thing working. Because agriculture niŋ ate taamata bankoo kaŋ jaŋ doroŋ, then obviously will drive poverty. But in turn, saayiŋ instead of to drive poverty, we are even inviting poverty. So i be a je la ko nte nak I'm appealing to government and any other person miŋ ye a loŋ ko a si Gambia musoolu deemaa noo, niŋ a be i deemaa la, a ye i deemaa, a ye good sansaŋ betoo soto, a ye i deemaa, a ye jio soto, a ye i deemaa the marketing aspect fanaŋ na. Because jaŋ i la marketing aspect, niŋ i taata 4 o'clock, n ka wo miŋ fo, niŋ i wulita, niŋ i taata Brikama, in the next 2-3 minutes, area council la moolu be naa, start driving them, jumping here and there. Then why government cannot put it? Government te feŋ landi la miŋ si a tinna i si dahaa noo bataa la. Government te feŋ landi la miŋ si a tinna at least that cane, a ɲanta ke la cane work le ti. Doo ye a dookuu, doo ye a waafi. Or we, at the end of the day, ŋa a murundi fo a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a recycle, a ye muru naŋ back to us instead of, that means we sold it. Storage fanaŋ mu problemoo ti. So problem around agriculture is too much. Government needs to come up. Yeah. Okay, a baraka baake. Yeah, thank you very much. M baadiŋolu, comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, hani saayiŋ, m bota garden foloo to le, n niŋ musu jamaalu kacaata, n fele naata Kafuta jaŋ, garden fulanjaŋo to jaŋ, n niŋ Aliou fele siiriŋ jaŋ. Aliou mu kee le ti miŋ ye a loŋ ko garden dookuwo Gambia jaŋ, niŋ ŋa a moyi, n ka a loŋ ntolu, n ka a miira ko musoolu doroŋ ne si garden dookuwo ke noo, bari Aliou fele jaŋ, musoolu ka loo dulaa miŋ ke ka garden dookuwo ke. Bii Aliou ɲiŋ Kafuta kono, a be wo dookuu ɲantaŋo le ke kaŋ jaŋ Kafuta kono. N niŋ a ye kacaa, ŋa Aliou ɲininkaa, muŋ ne faŋo ye ate inspire, muŋ ne ye a dundi garden dookuwo kono, kaatu garden dookuwo nte nak niŋ ŋa a moyi, jamaa jamaa n ka a fo musoolu doroŋ ne ka garden dookuwo ke, m buka a moyi ka a fo keelu ka garden dookuwo ke. Wo kummaayaata baake n na society kono, keelu fanaŋ ka garden dookuwo ke. A kummaayaata baake. Aliou, wo le ye a tinna bii n naata jaŋ, n niŋ i ye kacaa, i ye a fo n ɲe Aliou. Foloo foloo, muŋ ne ye i dundi garden dookuwo kono, Aliou? Ok, foloo foloo, m be a fo la le, Kerr Fatunkoolu, ali abaraka baake, ali ye taamoo miŋ taa puru ka naa naŋ jaŋ, ka naa ka a jiibee m be dookuwo miŋ ke kaŋ jaŋ, niŋ i naata garden dookuwo la bundaa to. Anyway, nte maŋ tara nuŋ jaŋ, taamata le nuŋ sanji 10 niŋ feŋ m be banta, bari the last 5 years, sanji 5 kooma, saŋ wo saŋ n ka naa jaŋ ne. So, n na taroo jaŋ ne ka siyaa dulaa doo ti, because n ka taama baake le. So, n naata a je ɲinaŋ biriŋ COVID-19 ɲiŋ kuuraŋo ɲiŋ dunta duniyaa kono, January, biriŋ December seruŋ, comme m maŋ taama, so m bi jaŋ. Bari n na dookuwo bee ka ke online ne ti, n ka dookuwo miŋ bee ke, a bee ka ke online ne ti. So, wo naata n soto time o la, gardening mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, ŋa passion soto jee le biriŋ dindiŋ. Because n wuluuta le ŋa a tara n wuluulaalu ka a dookuu, m baamaa was part of the main Saate Women's Group o miŋ be nuŋ jaŋ, janniŋ i la gardenoo ka tiɲaa, musoolu juloo ye i muta, i la gardenoo maŋ taa taa, fo saayiŋ wo kenoolu le talaata. So, biriŋ n na wo dindiŋyaa waatoo, somandaa niŋ kontoŋ siita, nte ka kontoŋ dandiŋo ke niŋ n jiita karamoo to. So, biriŋ wo time o, n na wo passion soto le nuŋ gardenoo to, comme samaa dookuwo ɲiŋ fanaŋ. Aniŋ biriŋ n taamata fanaŋ, n karanta fanaŋ, ŋa duu kuu jamaalu fanaŋ je duniyaa kono, n naata a loŋ ko, comme ka a je ko agriculture mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a si bankoo samba noo. Niŋ moo wo moo ka i miira i la sooma depensoo la, niŋ i be miŋ domo la sooma, i nene buka kayiroo soto i la koridaa kono. So, niŋ i ye a je dulaa doolu be develop kaŋ, i ye wo problemoo le foloo solve. Wo loŋ domoroo ti, i ye konkoo bayi i la bankoo kaŋ. So, nte wo le, that's one of the things miŋ ye wo passion dundi n kaŋ puru ka gardening ke. Aniŋ also ka moolu support, minnu ye a loŋ ko n siiɲoolu lemu. I te kodoo dii noo la i la moo wo moo. But niŋ i ye gardening ke, you create that space, i ye jiyo provide i ye, soolata miŋ na i ye jee fence, musoolu ka naa ka dookuwo ke jee, i ye seeds olu, i ye i maakoyi turoo to, aniŋ jambandoo. I ka i dahandi le, i ka a je le i ka miŋ soto jee, i si i la dimbaayaalu maakoyi noo jee, niŋ i diŋolu saasaata, i si i samba noo lopitaani ɲoo jee, i si i diŋolu la karammuŋolu joo noo jee, i si i faŋolu sutura noo wolu kono le, a si a tara i maŋ kodoo dii i la, bari i ye i karandi le i ka kodoo soto ɲaameŋ. So wolu bee le ye a tinna nte dunta ɲiŋ garden dookuwo kono. Alhamdulillah, biriŋ seruŋ m be a ke kaŋ, and fo saayiŋ m maŋ regret soto jee. Sometimes, comme a ka discouraging ne, but, you know, wakiiloo niŋ saayoo, you know, well, it's also another motivation miŋ ye a tinna m be a ke kaŋ fo saayiŋ. Aliou, i la ɲiŋ gardenoo kono, musu jelu le ka dookuwo ke jaŋ? No, jaŋ, it's more like, ŋa garden fula le soto jaŋ. I ye a loŋ, so water system o ɲiŋ be suwo le kono. So ŋa reservoir create i ye miŋ je jaŋ. So we have about 70 women, musoolu minnu ye a loŋ ko musu 70 ɲoŋ, n na baa santo kafoo minnu ye a loŋ ko i be dookuwo ke kaŋ n na ɲiŋ next gardenoo ɲiŋ to. So ŋa wolu le connect to this one. So ɲiŋ doroŋ nte faŋo le ka dookuwo ke jaŋ, aniŋ n kafuɲoomaa doo be jaŋ, Solo Kante, ate loŋ n na farm manager, aniŋ musoolu miŋ be n na kaabiiloo kono jaŋ. So niŋ ŋa dookuwo soto comme sooroo teŋ, i ka naa le i ye dookuwo ke by day, miŋ ye a loŋ ko 1 hour, then after ŋa i joo, and ŋa space doo fanaŋ create i ye jaŋ miŋ ye a loŋ ko i ka i kuccaalu dookuu jee pour i la suu kono feŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka soolaa la, kanjoolu, feŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka i saŋ marché to, i ka i dookuu jee. So ntolu faŋo jaŋ niŋ ŋa katiroo ke, niŋ n ye dookuwo ke jaŋ, n ka i so jee, then too miŋ tuta jee n ka a waafi, niŋ i ka dookuwo ke jaŋ n ka kodoo dii i la pour i ye i faŋ munafaa noo. Aniŋ pour ka a jiibee n be bagaasoo doolu saŋ na ɲaadii le pour ka jaŋ yiriwandi. Aduŋ niŋ ali be tuturoo la jaŋ, i faŋo le ka dendikoo wura, i ye juubee baŋ fo i ka moolu le je i ye dookuwo ke? Okay, that's the funny part. Comme moo jamaa minnu ye n loŋ, niŋ n ko n be garden dookuwo la, i ka a miira m buka wo doolu ke noo and stuff. Yeah, like, number one. Exactly. Nte ko Alieu te ɲiŋ ke la. No, no, n ka a ke le. The thing is, with my busy schedules and everything, n ka naa jaŋ ne, n ka bindee ke jaŋ ne, n ka jiibondoo ke jaŋ ne, n ka tuturoo ke jaŋ ne, and through the process, n ka a la, m buka tara jaŋ nak every day, wala ŋa farm manager soto, miŋ ye a loŋ ko ate ka tara jaŋ ne day to day, ka kuwolu manage, but anytime, time ye m permit, and n ka time create le. So, comme biriŋ ali ye n kumandi, so n maŋ na mennu banna n na jiibondiroo la noo at that morning, because kunuŋ faŋ ŋa doolu harvest le noo, pour ka taa ka i waafi, ŋa doolu niilaa. So, n faŋo ka a ke le, not 100% every day, bari n faŋo ka a ke le. Ɲiŋ gardinoo kono jaŋ, ali ka muŋ bagaasi faa le dookuu jaŋ? Ok, jaŋ seeruŋ ŋa miŋ ke jaŋ wo loŋ ŋa kanjoo dookuu nuŋ jaŋ ne a jamaa baa. Niŋ i ye a jiibee ɲamboo be daameŋ, kanjoo le be nuŋ jee, bari ŋa ɲamboolu tutu a kono, saayiŋ ɲamboolu naata semboo soto. Biriŋ ŋa kanjoo ɲiŋ kati, then samaa naata ɲamboo tara jee, bari a te mee la m be wo wutu la. Ŋa patansee dookuu jaŋ ne, ŋa ɲiŋ kaani guwana dookuu jaŋ ne, aniŋ kaani meseŋo fanaŋ ŋa a dookuu jaŋ ne, ŋa jaatoo fanaŋ dookuu jaŋ ne, samaa kono faŋ ŋa jaatoo dookuu le, and n na harvest beteyaata, even though storage naata m batandi because jaatoo ate ka tiɲaa, a ka tariyaa tiɲaa la le niŋ i maŋ a store juuna waraŋ niŋ i maŋ a use, because jaŋ ntolu maŋ processing soto. So patansee fanaŋ be jaŋ ne, niŋ i pareeta faŋ m be wolu doolu yitandi la, patansee miŋ ye a loŋ ko samaa kono le ŋa i dookuu, aniŋ ɲiŋ jaatoo baa hani saayiŋ comme samaa banta ɲaa wo ɲaa, bari jiyo be jaŋ, m be a jiiboo kaŋ, so wolu doolu firita le fo i be diŋ kaŋ kotenke. Ŋa mentoŋo fanaŋ dookuu, bari ŋa miŋ kalamuta jee seeruŋ, mentoŋo niŋ kaanoo, ate le la profitoo warata fo ntolu ye, because moolu ka soolaa ate la baake le, sako restaurantolu beyond. I ye a loŋ comme saatee to moolu ka miŋ domo, i ka wo dammaa le saŋ. Bari niŋ i ye a jiibee on a larger scale, banta i ka wolu doolu waafi noo wolu to. A fiiroo ɲiŋ koleyaata le nak, because comme even this market center maŋ storage facility soto, transportation o fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ka moolu batandi and stuff. But, you know, m be a domandiŋ domandiŋ kaŋ ne ka a jiibee a be taa la daameŋ. So ali ka waafiroo ke ɲaadii le, ali faŋo le ka i samba juloolu ye marché to baŋ fo juloolu ka naa kamma jaŋ? Nte ka, juloolu ka naa jaŋ ne, but doolu nte ka a ke ɲaameŋ wo loŋ, comme nte I have like a chain of clients, comme niŋ ŋa a loŋ m be katiroo ke la sinindiŋ ne, wala sinindiŋ koo. So n ka a fo le ɲiŋ ne be available la Muɲine, bari be n na gardinoo to Muɲine le ti. Muɲine faŋ, n ka a fo ɲiŋ be soto la jaŋ ne, wara moo doolu ka n call le. Next week m be lafi la jaatoo la, m be lafi la fonkoo la. So comme nte, haa, then ŋa arrange, i be soolaa la muŋ siifaa le la, ŋa a arrange, then niŋ ŋa katiroo ke, ŋa taa ŋa deliver, home delivery. And then still, n na musoolu miŋ ka fiiroo ke marché to, ali tambita doolu la jaŋ ne. Because jaŋ faŋ m be self initiative, help initiative la pour ka marché loo. Saayiŋ rufoo dammaalu to jaŋ. Because n na musoolu bataata jaŋ ne ka feŋolu feenee bankoolu to, niŋ samaa naata a ka i batandi baake le, bari saayiŋ teŋ niŋ marché ɲiŋ pareeta, hani janniŋ a ka paree faŋ, musoolu miŋ ka naa feŋo doolu saŋ jaŋ, i ka taa i ka a waafi wolu to. So i ka a je saatee kono, you make sure that moolu ka miŋ domo, i ka a soto jaŋ ne at a cheaper price fo miŋ ye a loŋ ko a dookuuta saatee jaŋ ne kono, janniŋ i ka taa ka a saŋ naŋ banta. Bari Alieu, marché to, bagaasoolu ka seeri jee le de. Muŋ ne ka wo saabu? Yeah, i ye a loŋ wo factorolu siyaata baake le. Comme, for instance, jaŋ land mu problemoo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka musoolu batandi, jiikuwo fanaŋ mu problemoo le ti. N folota wo gardenoo miŋ to, is a affiliate garden. N ka i support le individually, niŋ minnu ka dookuwo ke jaŋ niŋ teemoo, aniŋ ka saatee ɲiŋ samba ɲaato. So niŋ i ka a jiibee cash power problemoo le ti. Let's say, doolu faŋo maŋ water facility soto, niŋ i taata banta, musoo doo ka jiyo bii koloŋo le kono. These koloŋolu are very risky, moolu ka joloŋ jee le, saŋo buka bayi, i maŋ a moyi ko musoo boyita koloŋ kono. It's very sad. So, ntolu miŋ ye borehololu soto n na suwolu kono, aniŋ n na ɲiŋ individual gardenolu ŋa miŋ soto jaŋ. Cash power seerita le, aduŋ NAWEC maŋ reliable. So, niŋ i ye a jiibee, i ye cash power saŋ, but yo, comme ntolu la ɲiŋ, every day i ka like $200 to $300 cash power saŋ ne. A day. A day. Comme pour ka ɲiŋ garden floor ɲiŋ muumee supply. And then, so niŋ i ye a jiibee kuloolu seerita le, jambandoo, everything muumee seerita le. And jaŋ senelaalu maŋ subsidy soto. Mansakundaa buka i maakoyi, or let's say private sector, miŋ ye a loŋ ko a be ɲinnu maakoyi la. Niŋ feŋ wo feŋ i ye a dookuu, i ka i la kodoolu ke jee. And at the end of the day, let's say ite ye $1,000 le spend. So saayiŋ niŋ i be fiiroo la, at least you want to recover that. So wo le ye a tinna feŋo doolu daa ka seeri. And sometimes some of these things, moo doolu ka miŋ use marché to, i ka a fo ŋa a bondi naŋ Sénégal le. And so sometimes waatoo doo i ka a saŋ marché wolu, kunkoolu le to jaŋ. But comme Franco, mansakundaa maŋ a daa ke sene to ko a ɲanta ka a ke le ɲaameŋ. I la rhetoric le siyaata, diyaamoo be siyaariŋ, i be kumoolu fo la miŋ maŋ soto. Niŋ i ye a jiibee, minnu ɲanta ka i benefit most of these grants and a maŋ tara keeriŋ. So, wo le ye a tinna ɲiŋ doolu ka feŋ, because i ka taa maanoo le saŋ, niŋ maanoo daa seerita, aduŋ ite ka i la miŋ waafi, i la gaadinoo, ite ka miŋ dookuu jee, i ka taa wo le use ka taa ka maanoo saŋ. Niŋ maanoo daa seerita doroŋ, obviously, ite fanaŋ be i la wo daa lafaa la puru ka maanoo la demand ɲiŋ meet. You understand? So, wo le ye a tinna feŋolu doolu daa ka seeri marché to. And moo jamaa fanaŋ maŋ tara dookuwo la, so miŋ bi jee a maŋ siyaa, a maŋ tara siyaariŋ fanaŋ. So, i ka a je niŋ bagaasoolu, scarcity of stuff sotota marché to, obviously, domandiŋo miŋ be miŋ bulu, a maarii ka a daa lafaa le. Ntolu naŋ buka wo ke. Ntolu, a naata ɲaa most of the time, sometimes not even fixed price, because it's more of like community initiative loŋ puru ka moolu maakoyi, like, to get it cheaper. Sometimes we give it to them for free. Alieu, i be muŋ ne fo la keelu miŋ ye a loŋ ko i be jiibee kaŋ, because comme ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, programme la starting, kee doolu bi jee, wolu ye a miira ko ɲiŋ dookuwo, a mu musoolu la dookuwo le ti, i be muŋ ne fo la i ye? No, gardening mu moo bee la dookuwo le ti, comme i ye a loŋ cultural issue lom jaŋ. Kuu jamaa bi jee i ka a fo ɲiŋ mu musoolu la dookuwo le ti, and then because i ye moolu kuluu wo le ɲaama, buŋ fitaroo niŋ tabiroo niŋ kuwo doolu. Bari because niŋ i taamata, i ye dulaa tara dulaalu to, i ka a je ko i ka kumoo doo faŋo fo ka a fo ɲiŋ mu musoo la dookuwo le ti. Wo mu aadoo le ti, aadoo le, moolu le ye dalindi a, bari a maŋ ke ko a ɲanta ka ke wo le ɲaama waraŋ a ka ke wo le ɲaama duniyaa dulaa doolu to. So, no, saayiŋ keelu be duŋ kaŋ gardening kono le. Nte ŋa n kafuɲoo baŋ jamaa loŋ kewolu minnu ye a loŋ ko they ventured into gardening aniŋ different senoolu. And, you know, they're doing very well. And even, you know, niŋ Dr. Njie be diyaamu kaŋ at the University of the Gambia, Ibrahima, one of the things m be miŋ fo kaŋ wo lom moolu ɲanta ka home gardening start. Comme saayiŋ sumayaa be duŋ kaŋ waatoo miŋ na, space ka tara suwo kono. Like, biriŋ ntolu be janke kaŋ garden to, moolu maŋ, because jaŋ ka dookuu nuŋ samaa dammaa le kono ka tubaaɲoo dookuu. But after rek, n naata ka a ke jaŋ, you know, it's going very well for us. So i ka a je space ka tara moolu bulu suwo kono, hani tubaa bankoo to teŋ Kombo teŋ. Boxoo taa i ye a pempeŋ, i ye banku feŋo taa i ye a ke jee, i ye kanjoo ke jee, trust me, ŋa a je le n kafuɲoomaalu minnu ye a ke kiliŋ kiliŋ. And i buka kanjoo saŋ marché to, i buka kaanoo saŋ marché to, i ka wo feŋ diŋolu miŋ dookuu wo box diŋolu kono. Hani a maŋ ke luŋ wo luŋ ti, but at least ɲiŋ ka feŋ ne tala i la dépense olu to. And secondly fanaŋ, comme jaŋ kene kuwo mu problème le ti. Niŋ mansakundaa waraŋ other stakeholders ye maakoyinooroo ke nuŋ, niŋ saateelu ye ɲoo moyi. Comme i ye dulaalu jiibee, i ye gardenolu ke jee, kewolu niŋ musoolu bee se dookuwo ke noo jee le miŋ ye a loŋ ko community garden be muru naŋ na full force. Because niŋ i naata i ye a jiibee jaŋ, ɲiŋ santo saateelu to, for instance, niŋ i bota Bakau, i taata Sukuta, i naata ntolu la jaŋ maafaŋo. Community garden te jaŋ maafaŋo, niŋ i tambita Brikama jaŋ, fo maybe Ndemban, niŋ i tambita Ndemban, maybe Malani saatee jamaa. A maŋ siyaa ɲiŋ community gardenoo be daameŋ. And so Kafuta ɲolu, Pira ɲolu, ɲiŋ bee mu saatee baa le ti minnu ye a loŋ ko moolu se deŋ noo le, saatee se kenoo soto noo. Bari support le te jee miŋ ye a loŋ ko a se i maakoyi noo fencing, jii kuwo, aniŋ storage facility. And of course, miŋ ye a loŋ nte value addition o ke la jee, ka kaanoo ɲiŋ, n se a process noo le, miŋ ye a loŋ ko m be a ke noo la feŋ doo ti. And then ŋa a la value addition o lafaa, miŋ ye a loŋ ko wolu doolu ka bo naŋ tubaa bankoolu to. Doolu faŋ ka bo naŋ Senegal le, jaŋ niŋ i ye a jiibee ɲiŋ kaani paccal ɲolu and stuff. Wolu bee ka bo naŋ Senegal le, miŋ ye a loŋ ko niŋ moolu ye maakoyiroo soto noo jaŋ, i si wolu doolu process noo le, niŋ i ye proper dryer soto jaŋ, these solar dryers and things like that, miŋ ye a loŋ ko they will not need, like, the regular electricity, but renewable energy. Musoolu se ɲinnu use noo le, ka ɲinnu process. Duutoo jelu le ka tiɲaa jaŋ samaa kono? Niŋ processing plants olu sotota jaŋ, i se jam ɲolu dadaa noo le, aniŋ domori feŋo doolu miŋ ye a loŋ ko i se preserve noo le sanji 2 fo 3. Nte ɲinaŋ ŋa saroo dookuu le, ŋa sara jamaa soto jee, the harvest was really good. Imagine, bari doolu fanaŋ tiɲaata, niŋ processing plant sotota jaŋ, moo jamaa be duŋ na sara dookuwo to, enough supply be soto, hani tilikandoo kono, gardenoo kono, moolu be saroo jiiboŋ na. Moolu be saroo jiiboŋ na. So nte, these things I'm very passionate about, wo le ye a tinna n ka ɲinnu ke, that's beyond the income that I'm getting from it, but I'm passionate about it. And then, because ka a je also, I'm from this community, there's a problems that the community ye a loŋ ko i be a face kaŋ. If I can solve these problems, or even alleviate it for us to a certain level, comme it's something gratifying miŋ ye a loŋ ko, comme a ka n kontaani ka a je ko ɲiŋ ne be nte la saatee samba la ɲaato, kiliŋ m be food security soto la jee, konkoo be bayi la, and then samaa doo ke, aduŋ niŋ gardening, agriculture ka employment fanaŋ create le baake. Then i be a je la moo doolu be tara la jaŋ, they can venture into agriculture. Niŋ i ye a je nte be a ke kaŋ, nte taamata le n naata m be a ke kaŋ. I be a je la ko this is something miŋ ye a loŋ ko it's lucrative, and then it is inspiring other people to venture into, comme moolu be i la kenoolu waafi kaŋ. They can actually develop some of these lands into this. Ŋa a je saayiŋ doolu ka i la kenoolu waafi ka boholoolu sii i la suwolu kono to get into regular vegetable gardening. And, you know, at least wo be feŋ naati le, just not, I ye kenoo waafi, i ye taa musu fulanjaŋo ɲini, waraŋ i ye taa i ye kodoo ɲiŋ pati. But at least i ye a je le. Jamaa ka a ke wo le ɲaama de. Exactly. But niŋ i ye kenoolu waafi, i naata i la gardenolu develop i la suwo kono, i la musoo si dookuwo ke jee, diŋolu fanaŋ si a karaŋ agriculture be ke noo la ɲaadii. And overall, you're protecting, you're doing proper land management, ka environment o fanaŋ protect ɲoo la. Yeah. I si ka ɲiŋ ɲoŋo maŋ siyaa. So, i be miŋ ne fo la Mansakunda ye, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i be n jiibee kaŋ. Yeah, Mansakunda, always n ka miŋ fo, wo kuu kiliŋo lem. Like, n ko agricultural development, we have to be serious about it. Like, a maŋ ke ko workshop o loŋ and stuff. We need good policies minnu ye a loŋ ko n be implement noo la, that will reflect our realities in this country. Niŋ grants olu naata, i ye grants olu sooneyandi so much so that minnu ɲanta ka a soto, i ye a soto. Bari a bee kana taa administration to, moto saŋolu niŋ kuwo doolu miŋ ye a loŋ ko a naata minnu faŋo tooyaa la jaŋ, a naata problemoo miŋ na jaŋ, a buka wo solve noo. Hani bii ntolu la musoolu be, i ka jiyo bii koloŋolu le kono puru ka i la naakoolu boŋ. Doolu bi jee kenoolu faŋo te i bulu. Imagine, i ye naa i ye gardenoo loo ka futa 1000 meters by 1000 meters, 1 kilometer by 1 kilometer. Musu jelu le be dookuwo ke noo la jee? You're solving that community's entire problem. So the government need to be serious about that and then let them just cut off all these bureaucracies miŋ ye a loŋ ko a ka moolu batandi in trying to access some of these loans. Gambia jaŋ commercial banks te jaŋ miŋ ye a loŋ ko i si senelaalu sembentuyaa. Miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye sembentuyaa, niŋ i ye dookuwo ke, they will open savings with this. N ka ɲiŋ Reliance ɲolu miŋ moyi aniŋ Supersonic sata dulaa doolu to. Comme sometimes niŋ i ye a jiibee, i ka musoolu muta le in a chain, i buka i faŋ bondi noo. And i buka certain collateral faŋo soto ka juloolu faŋo table, miŋ ye a loŋ ko a be i nafaa la, i 1000, 5000. Wo maŋ musoolu nafaa hani feŋ na. We need to have real commercial banks minnu ye a loŋ ko i be tara la musoolu ye jaŋ. Nte na microfinance soto le, niŋ n na friend, Doctor Saul Njie, aniŋ kafuɲoomaa doo, Yagu Jones, aniŋ Fatmata Khan, miŋ ye a loŋ ko niŋ musoolu be dookuwo la, n ka i maakoyi loan to. I ye i la kuwolu ke, doolu ka gardening ke, doolu ka feŋolu doolu saŋ, because ŋa believe ko ɲiŋ ne be fuwaareyaa bayi la n na kaabiiloolu kono. And then we have, right now, I have a lot of Muɲine affiliate minnu ye a loŋ ko comme part of n na corporate social responsibility, hani a tara n maŋ wo tara wo profit baa baa meŋ kaŋ. But, you know, we help them in access to fertilizer, seeds and stuff, miŋ ye a loŋ ko a ka i maakoyi, even pesticides. Comme niŋ i be dookuwolu ke kaŋ. Because nte ŋa believe ko, niŋ m bee ŋa ɲoo muta, ɲiŋ ne be saatee samba noo la ɲaato. Niŋ saatee yiriwaata, i be tundoo miŋ kaŋ, tundoo ɲiŋ ka yiriwaa le. Tundoo be bankoo miŋ kaŋ, bankoo ɲiŋ fanaŋ ka yiriwaa le. Then i be naa je la Gambia, m be konkoo bee la. Because ntolu ka everything bee le import naŋ jaŋ. Domoroo, literally, m maŋ statistics loŋ, about 90% or so. Maani wo maani ka domo ɲiŋ bankoo kaŋ, n ka a naati le. Kenoolu be moolu bulu jaŋ, n si maanoolu dookuu noo jaŋ. N ko ŋa a fo i ye le, vegetable faŋo, even though sometimes n ka exaggerate le, but vegetable jamaa baa ka naa jaŋ, a ka bo Senegal le. Why can't Gambia grow some of these things? Miŋ ye a loŋ ko a be kuu jamaa naati la, because m be a loŋ na le n ka minnu domo, n faŋolu le ka a dookuu, jaata kendeyaa miŋ bi jee, aniŋ nafaa miŋ bi jee, the chain, the entire chain miŋ ye a loŋ ko a bi jee, a be dookuu jamaa le create la. Agriculture mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be Gambia samba la ɲaato le, niŋ n soobeeyaata a kaŋ, niŋ ŋa n faŋ diyaamu siyaa la, and then we get to real work. Kuwo doolu bi jee, ntolu ka maanoo bondi naŋ daameŋ. Vietnam ɲolu, Indonesia ɲolu, ka taa dulaa doolu to, Thailand ɲolu, ɲinnu mu bankundiŋolu le ti, mennu ye a loŋ ko i bota keloolu kono saayiŋ saayiŋ. But bii, i ye a soto le enough, fo i ka a kii. Ala maŋ tanka ali la ɲina ɲiŋ COVID-19 miŋ keta jaŋ, ntolu ka maanoo bondi bankoolu miŋ kaŋ. I ko moo be sii la suwo kono sanji kiliŋ i maŋ dookuwo ke. Wolu ye miŋ maaboo, i be wo le domo la. A te siyaa la fo i si a kii noo bankoo doolu to. So, mansakundaa ɲanta ka ɲiŋ dulaa jiibee baa baake, ye soobeeyaa a la. Niŋ ŋa m foɲo, comme waatoo doo every time ka politikoo dundi kuwo bee kono, because president would always want to be re-elected, opposition want to win and stuff. In this, munnu ɲanta ka bataa, senelaalu le ka bataa ɲiŋ muumee kono. And secondly, senelaalu fanaŋ ɲanta kafu la ɲoo kaŋ. Like to create these pressure groups, miŋ ye a loŋ ko to put the government in check, ka a yitandi i la ko ntolu soolata ɲiŋ na, a maŋ ke diyaamu kenseŋo ti. N faŋolu ka a moyi le Meet the Farmers to, mansa ka miŋ ne dii, tarakitoolu maŋ tara sotoriŋ jaŋ. Nte ka senoo ke ɲinaŋ, ŋa miŋ spend tarakitoo kunto, a tarata fo about 30,000 dalasis. Tarakitoo, because tarakitoo te n na jaŋ maafaŋo la, n si taa, n si miŋ soto noo cheap. So fo ŋa taa Banta, ŋa taa ŋa a source naŋ ka a naati puru ka senoo ke. Niŋ nte si wo joo noo, musu jelu le be wo joo noo la jaŋ? They don't even have, a te jee le faŋ, miŋ ye a loŋ ko i be a ɲaa. So wo le ye a tinna jaŋ senelaalu be fuwaareyaariŋ baake ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ mansakundaa mu feŋ ne ti, moo le ti, dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko, institution le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka senelaalu maakoyi baake. Because miŋ na i buka a fo go and meet the other different kind of tours. Ŋa i ka a fo le meet the farmers tour, meet the people's tour. Gambia la percentage, moo jelu le mu farmer ti jaŋ? But no, they just come use this rhetorics on us. Niŋ a banta i te i je la koteŋ for another electoral cycle miŋ ye a loŋ ko aniŋ ɲiŋ baa doolaalu le ka taa ka kartee fayi ka i tambindi. So ŋa a miira moolu ɲanta kuniŋ na wo to le, ŋa commencer ka n na ɲaatonkoolu ɲininkaa, Gambia ɲanta taa la ɲaato ɲaadii le. Aduŋ Gambia te taa la ɲaato noo niŋ konkoo be moolu la. Niŋ ntolu ka feŋ wo feŋ domo jaŋ, ɲiŋ Gambia jaŋ, n ka a bee bondi naŋ banta la. Niŋ i ye a jiibee saayiŋ, hani yogurt miŋ mu yogurt ti, n ka a bee bondi naŋ Senegal la. Like, things that Gambia si produce noo le. Yeah, definitely. A baraka baake Alieu, i la diyaamoolu kummaayaata baake le, ŋa a loŋ moo doolu be n jiibee kaŋ, moo kee jamaa jamaa le be karaŋ na le, i be miŋ ke kaŋ i la saatee kono, aniŋ i be a try kaŋ i la saatee musoolu ye ɲaameŋ. A baraka baake Alieu. A baraka baake. Thank you very much, Kerr Fatou. Ali naata jaŋ miŋ na puru ka n na dookuwo yitandi moolu la duniyaa, puru moolu ye a je miŋ be keeriŋ jaŋ, you know. Yeah, naŋ reaching out to moo wo moo lafita partnership la and stuff. We here, we have a lot of women's group miŋ ye a loŋ ko i soolata partnership la, win-win solution. Itolu ye feŋ soto jee, ite ye feŋ soto jee. And then to solve the bigger problems n na community be miŋ face kaŋ. Ali abaraka baake, m baadiŋolu, m bee le ye a moyi ɲoo la, a kafuta musoolu ye miŋ fo, a kafuta musoolu niŋ musu jamaa diyaamuta, musoolu miŋ ye a loŋ ko i ka garden dookuwolu ke jaŋ. A ye i la bataa kuu daalu fo n ye, a ye la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ye ka miŋ soto jaŋ. A daa bi jee fo jiikuwo, i ko jiikuwo a ye i batandi baake, i be a kuwo woosii kaŋ baake le. Aniŋ i la laanoolu fanaŋ, a ye ko jee i ka dookuwolu miŋ ke, dookuu jamaalu be i bulu, bari i maŋ kenoolu le soto. Kenoolu miŋ ye a loŋ ko puru i si dookuwolu ke noo jee, puru i si i la dimbaayaalu maakoyi ka jee. A naata naŋ jaŋ fanaŋ, garden fulanjaŋo kono jaŋ, ŋa Aliou tara jaŋ, ali bee ye a moyi le a ye miŋ fo. Aliou mu kee le ti miŋ ye a loŋ ko musoolu ka miŋ ke noo, Aliou fanaŋ be wo dookuu ɲontoŋo le ke kaŋ ɲiŋ saatee kono jaŋ, garden dookuwolu, n ka ali ye a je m be looriŋ daameŋ jaŋ. Ɲiŋ gardenoo Aliou le taa mu, Aliou le ye ɲiŋ dookuwolu bee ke jaŋ. M be a fo la m baadiŋolu ye ko garden dookuwo, moo jamaa jamaa le ye a muta ko musoo doroŋ ne ka ɲiŋ garden dookuwo ke noo, kee wo, musoo wo, i bee le ka ɲiŋ garden dookuwo ke noo. Ali bee ye a moyi le Aliou ye miŋ fo. Nte de Aliou la dookuwo, a ye n kontaani baake le, because nte de personally, n nene maŋ kee je miŋ ye a loŋ ko a ka ɲiŋ dookuwo ke noo, a ka ɲiŋ bee ke noo ko ɲiŋ Aliou. Aliou, m be a tentu la, m be a jayi la, n kontaanita a la baake. Ŋa a loŋ ɲiŋ niŋ kee jamaa le ye a jiibee, i bee si ɲiŋ dookuu siifaa ke noo i la saateelu to. Niŋ m bee ŋa m buloolu muta, ŋa musoolu maakoyi, m bee ŋa m buloolu sembendi ɲoo la, bankoo bi taa la noo ɲaato la, dookuwolu bee be ke la noo baake. Ali abaraka baake m baadiŋolu, ali la programoo lemu Kutubundaa la, ɲiŋ programoo duŋ, miŋ ye buloo duŋ a koto, wo lemu CK Restaurant be Kirsering Highway siloo kaŋ, nte le ali baadiŋmaa, Kasa Jawara Fati, niŋ n na cameraman Omar Ndaw. Ali abaraka baake, fo dimaasi koteŋ, bye bye. Ye Kutubundaa la, dimbaalu bee la baluu dulaa. Aye, Kutubundaa la, dimbaalu bee la baluu dulaa. Niŋ i be tabiroo ke la, ka ke la Kutubundaa la, dimbaalu bee la baluu. Niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la Kutubundaa la, dimbaalu bee la baluu dulaa. Ka ye domoroo tabi dulaa to, dimbaalu bee la baluu dulaa. Niŋ i ye a je n ko Kutubundaa la, dimbaalu bee la baluu dulaa, dimbaalu la domoroo a ka tabi kutubuŋo le daa la. Aduŋ ɲiŋ Kutubundaa la, niŋ ali ye a moyi kaɲeleŋolu ɲiŋ Kutubundaa la, wo le ka kaɲele kanjeleŋolu bambandi, kaatuŋ kanjeleŋo niŋ a konoo maŋ faa, a buka bambaŋ. Ye kutubuŋo daala, dimbaalu be la baloo duu la. Aye kutubuŋo daala, dimbaalu be la baloo. Aye niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daala, dimbaalu be la baloo. A ko niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daala, dimbaalu be la baluu dulaa. Baluwo sooneyandiyaa dulaa, wo le mu kutubuŋo daala ti. Niŋ kutubuŋo daalankolu le be wo la bii yoo, dimbaalu be la baloo. Kutubuŋo daala, dimbaalu be la baloo. I la kutubuŋo daala, cosaanoolu niŋ aada kuwolu bee ka ke wo le to. Miss V Designer Outlet is the number one quality and affordable stop shop for all your needs. Get your evening dresses, suit and ties, office wears for both ladies and gentlemen, beach wears, sport wears, pure leather shoes for men, quality belts, bags, heels for our beautiful ladies, original perfumes, accessories, and a lot more. Find us at Kololi New Road, opposite Gaddafi Mosque at the Aqua Petrol Station, or call us on 295 3411 or 764 2486. Miss B Designer Outlet. Shop right, look good. A keta di? N be jaŋ ne, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, korita. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Because n ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali yaa bee le. Haa, biriŋ Koyina fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to? 56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoo le. N ka kodoo kii yaa bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi marawo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲoŋ taŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le, daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee. Haa, wo moo diyaata, haa. A felenta. Ɲiŋ wo ka, ɲiŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo le, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka.